ақшта 1936 жылы Берлинде өткен олимпиада ойындарында америкалық спринтер Джесси Оуэнс ұтқан алтын медаль онлайн аукционнан 1,5 миллион долларға сатылды. Рейтер агенттігі хабарлап отырғандай, олимпиадалық марапаттар бұрын соңды мұндай жоғары бағаға сатылған емес. Сатып алушы өз есімін жасырын қалдыруды жөн көріпті. Медальді аукционға Оуэнстің досы актер Билл Робинстың жестері қойған еді. Олимпиададан кейін Оуэнс бұл олжаны жолдасына сыйлапты. Ал енді келіншек саудадан түскен қаражат бір бөлігін қайырымдылыққа жұмсақ.